Maqtaeq yawhuiq 2. Sanqpaq Heqlov uvlanr luf-eu aryamq lafkhoer, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yeqsur daefle-euq mae. Khoerngae, aqguir garkawv siqnya-eu zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq, nanrma dovkhaeq pawnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr lar-euq mae. Aqyawfmaf aer-eu, Daefle-euq Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq khoerghaq aqgar jawr ta. Nanrma dovkhaeq pawdzer nae aqyawf-euq aqguir dovlar gar ngamaf yamawr-awr, aqyawf-anr uqduq tanqlar-eu ma. Garkawv khoer sanqpaq Heqlov yagaq ngae, nuima tiqpawf-iq maqsar-a. Khoerlof-aer durni, Yeqlursaqlaeq meuq meuq lan-aer nuima maqsar-a. Pirma aqyuif deuq hawr-eu Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq dawqtawvluf-anr aqyawf kuruiq-awr, Kali aqgar daefle ta laer narhaq-euq mae. Aqyawfmaf aer-eu, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq nae boftaq-euq heulof-aer jav-eu mae. Baeqlaeqhaeq-or, Yurdav meuqdeuq lafkhoer nawr maqnyir teq dzaeq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Irsaqleqlav khoertav sheuqghae uvlanr-eu ghaq nawq-euq lafkhoer dovlar taef-a. Khoerngae, nanrma dovkhaeq pawnae lar-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr Heqlov kur-awr, aqcawq maqbi siqni mawr dzoer-eu lafkhoer, aqguir khoersiq dovlar-euq aryamq narhaq duq-euq mae. Nawmaf zaq khoerghaq-anr yawduq duq-aer pov-awr, yamawr nar, tiqpov taef-aer ngaq-anr bi gaq khoflaf-awq. Ngar ghae aqyawf-anr uqduq tanq-ir ma laer aernaeq-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr bi ir-euq mae. Aqyawfmaf-anr sanqpaq khoerlof-aer aernaeq ghaq ngae, aqyawfmaf maeqhu paw par ir-euq mae. Nanrma dovkhaeq paw aqyawfmaf nae yamawr-euq aqguir khoersiq, aqyawfmaf-euq maeqhu irluf-awr, zaqnanq daefle taq-euq jawrduq khoertav irkeuv ngae, naqler-euq mae. Aqguir khoersiq-anr aqyawfmaf yamawr ngae, laqkhaq caer duidui-euq mae. Aqyawfmaf nymr lafkhoer urler ngae, zaqnanq hawr-eu aqma Maqlir-anr yamawr-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr uqduq tanq-euq mae. Aqyawfmaf nae yurlaf-euq lafsawq deuq pyeuf-eu coer, lawrbaoq, murlaq, heudeuq yurdov-awr, aqyawf-anr damqnaeq-euq mae. Aqyawfmaf sanqpaq Heqlov jawrgar maqya ghof-ir ni, yufmav mav-eu lafkhoer Miqyaer nae aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mirnae, yawqpaw yawqgar jawrjawr-awr, aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Aqyawfmaf ghof-ir dzeur ngae, Yorsaev yufmav mav-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, heulof-aer aer-eu mae. Aqli zaqnanq heughaq-anr saef-eu laer Heqlov pov taef-aq. Khoermirnae tur-awr, aqnyaf mazaq-anr sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr caev-awq. Ngar nawq-anr maqngaeq cawq le khoerkeuvni khoergar jawr-awq. Khoernar, Yorsaev tur-awr, aqnyaf mazaq-anr sheuq-awr, uqcif saerghanr Irjirtuv mirkhanq-anr caev-euq mae. Heqlov shir ngae keuvni, aqyawf paeq khoergar jawr-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr aertaq-euq dawq pyeuf-eu, Ngaqli-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae kurdov-euq ma laer aer-eu dawq khoerdawq byanlar-eu gharduq, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Nanrma dovkhaeq pawnae lar-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq khoerdeuq, aqyawf-anr tsawrganr ganr-awr ghofdzeur-euq garkawv Heqlov yasiq duq ngae, nuima paer duidui-euq mae. Khoerngae, Baeqlaeqhaeq meuq hawr-eu khoer-euq tanqghof tanqjawr kharjawr-eu 2 khof-anr nae lafov paw-euq aqli zaqnanq dawqtawvluf-anr saefjir-eu gharduq aqyawf dawq bif-euq mae. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq khoerdeuq nae aqyawf-anr aernaeq taq-euq, aqguir khoersiq dovlar-euq aryamq shar sawr duq-awr, aqli zaqnanq deuq-anr bisaef-eu gharduq khoerlof-aer dawq bif-euq mae. Khoerlof-aer janr-eu lafkhoer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Yeqlaqmir nae heulof-aer aertaq-euq dawq byanlar-euq mae. Tsawrngoer ngoer duidui-eu tersar lafmanr meuq-anr gaqdov lar nya. Laqkeqlar ngoer duidui luf mae. Zaq bishir byovjir-euq mirnae, maqmur taq nyani ngoerluf mae. Heqlov shirdzeur ngaejawr, Irjirtuv mirkhanq-anr Yorsaev yufmav mav-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf jawrgar dovle-awr aer-eu, Tur-awq. Aqnyaf mazaq sheuq-awr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghof-ir-awq. Aqli-anr saef-eu laer laejae-eu tsawrhaq deuq shirjir-euq mae. Khoerngae, Yorsaev tur-awr, aqnyaf mazaq-anr sheuq-awr Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofler-euq mae. Aerkhawf, Heqlov-euq danzar aqyawf-euq aqli Aqgeqlar ghaq, Yurdav mirkhanq-euq sanqpaq geufluf-eu Yorsaev yagaq ngae, khoergar maqghof ler peuq-a. Yufmav mav-eu lafkhoer aqyawf-anr tiqpov par maeq ganr naeq-eu lof-aer, Gaqliqlaer mirkhanq-anr le-euq mae. Khoernar, Naqzaqlaer meuq-anr aqyawf jawr-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq nae Yeqsur-euq garkawv-anr tafler-awr, Aqyawf-anr Naqzaqlaer tsawrhaq laer kur taef-a laer aertaq-euq dawq khoerdawq khoerlof-aer byanlar-euq mae.